To guys, ngolukké supak sin pétu yikdu adi ka ngo video dém start nam time amé pato mang. Karon supak ngo utha pura pura appíngé mane dopiyong ko lendung émna sé potar majot lokké. Ngo mane utha pura takamém kangkítoka sé pura mane oshanti sristi korise ngolu sé area korise. Sob duha kuwa lagi ase, ochanok ki hoise mane sokosin mane luyobong. Sékatok, odokké kapiyé bon tanié sugo moiso, apin dori tídí adi odokké. Ekdang idém tinmung, kangkítoka, pétu pérém lémang. Réngam pérém magap pénamé. Aku kapi ké sotit kapi kan noko su. Sotit baru ngolukké porito mang mula baru. Oh, jadi bano sotit lapus to bona. Lapus takku baru. Oh, dopion aku kai, pétu nam okai yam sin rompal kem duje, kular nam sin rompal kem duje. Oke, ya, bon. Ini raijé pé kum sulung kal du, bong. Kangkítoka té takam, longku upador rémpé gílen pénam pidong, okko ki hoise baru ngoluk jaga kírísé. Are, dopion sé dulop simaya na. Eta sari score sé mane umupé ilar bong, umupé dora dung. Luya bong sé boyanok. Sékatok dopion sé duksul duhe sonam na bolu mane kang umum rom digam na matung. Phuli tuli ekdom aru luya bong sari score sém katok. Kau ko tukun bom golu de. Patai pana biru poiya. Okko émna nom nolu biya usu. Suka kapé ikan bostu ra dopion ra kapirun. Kapé émna lui panai nom nu. Soka manam bostu rom nu okko émna lui pan. Ora ka, potom, real mane dui peti bom kang duje. Am nam da, am dung am dak. Ora ka ngolupak kin pom mara de, gupung oro ngolupak baru. Just paise no? Paisu he just ngolupak. Luya bong sé pura mane higher secondary final binné, matric binné sé mane luya bong ida. Ngolukké mane luya bong poril duna koka apak sumula gupam nadung. So rokki de, ai nol kapo rokka. Anpurang ne. Urei. Anpo. Anpo. Upador ure pemala ni rubon. Anpo yara. Anpo yara kai. আমি কষ্ট কৰি sékai প্ৰথম লাচাৰিব লাগে, sékai kaku dopiola bom দিব লাগে। আৰু আমি lagam mane poture per lagi paran bar, here okot bure nei. আপদে বিপদে ওলাই গ'ল। He Ram, luya bong. জুই, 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 জুই। চাৰি স্কোৱাৰ sé জুই লাগি আছে। Baje ta. Sé odokké sé potom dopiol bomko kerang odokké sé ngokké ajon ako. Bro kapi ka sé kapé rémpé ikan bostu ré. Dia aro potom dopiol bom kang it golu sokka mane bawai montum kam. Ita lele tagai. Mane kei peti bom? Onam bom ekdom tani ire dopso mala. Potar sok bile nam nuai. Potar ka acha su odokké dopiol ré mondela na tani sé mane potar sok guru bono na. Tani. Kangkítoka tadungai bong odokké takam sé odokké, bagun! Bagun! Kapa? Odokké sé katok, takam ngolukké yame asoro ko bong sé dopiol rém kapa sé memakayon. Dopion tani ré pak sé mupé ngolukké holi holi milil duhe ko parem kabet kabet. Odokké ré gupa gupa ba tadi ngam takko ma dopion rém patame pata ba bong ngolukké turong orom didan dan tak bong. Odokké আৰে ভাই, চিমকে video ৰে অচানক কি হৈছিলে আৰু পাত্তা পোৱা নাছিলো, odokké কিবা কৰিছে বোলে, আকৌ আহিছে, অভদ্ৰামি কৰিছে বোলে। কি কবি? একো নকওঁ। একো নকওঁ আৰু ন? Sékatok, ayo na, ayo na murkonga. Rola pala manam gurunga, sémpi kabo na. Guys, ngolukké supak sin pétu yikdu adi ka ngo video dém start nam time amé pato mang. Karon supak ngo utha pura pura appíngé mane dopiong ko lendung émna sé potar majot lokké. Ngo mane utha pura dukpénam pé kang, okum apin dotu ko dukpénam pé kang. Kapé émílo ngolukké sé mane pétu yikdu su adi. Su adi sé mane ngolukké airu pétu ngolukké okum dailo lemang suk juk su nang ngolukké kitik lo bulu kangkana pé ngolukké bosta sosta kangkana pé pugela lerak. So ngolukké sokké mane dui tini peti ko eke sathe mane dopiong bomdo wam. Jitu niki dopiong ko rarok tani mane kabek suddo mane pétudém dopiong bomkang mane tani dém dukpu dugi muntungai émdak émgela. Kintu tani mane dukgap la ato mang émdak. Sémpé dukgap la mane pétu turong kere mane okai duksula du horam na mane sékatok ada lengkan toka. Sari score sé mane pura mane rom digam nana matung, jiman tung ngolukké pétto bi rola matung. Sunol karung aipé. Actually, এটা বোলো মানে বাস্তৱৰ ঘটনা হয়, কাৰণ CMC lok juk sé ngolukké dopiong kabang émna ngolu mosudak. Kintu doppiyodé okolokké bagampé lendak son sékom si séko si lulamang. সেইকাৰণে appíngé সতৰ্ক হ'ব লাগে। যিকোনো এটা বস্তু oku maralok kangkanopé mane, kangkanopé pirsi mosila lotoka, কাৰণ তাতে doppiyodé mane bom na মাৰিব লাগে। Sim silo kindagai adhunik jug doppiyoné kamang émna. Adhunik jug doppiyoné kamang émna, sansirém langgéla tanié doppiyongkolo gídak. Odokké video dé ségolo abo, odokké video dém kapé katon, like bilang, share bilang, comment bilang, odokké subscribe dém ippanyo, odokké video dém ségolo.